Teknikkimik ilinniarfik nutaamik illorsuaatitaarpoq qallunaatut uddannelseshallimik taaneqartumik, taannalu aprilip 14-ianni pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpoq. Illorsuarmi tassani ilinniarnerit naannerusunik taaneqartut sanaartornermullu attuumassuteqartut ingerlanneqartassapput, taakkualu pillugit aallakaatitap naggataani oqaloqatigineqassaaq teknikkimik ilinniarfiup forstanderia Jokum Møller ilinniarfiup immikkoortortarigaa pillugu paasisassarsiorfigineqartoq. Aallarniutigalugit takussavagut atoqqaartitsinermi oqalugiartut, tassa ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmeersoq aammalu teknikkimik ilinniarfiup forstanderia. Tikilluaritsi. Velkommen til vores lille officielle indvielse af vores nye uddannelseshal. Det hedder jo det daglige praktikhal. Og vi er glade for, at vi har nu får mulighed for at lave en officiel indvielse af bygningen her. Siullermik tikilluaritsi maanga atoqqaarfissiortinissatsinnut. Tassa manna massakkut naammassereerpoq, tassalu massakkut aamma taasinnaavara atulereerparput. Taavalu tassa massakkut pisortatigoortumik atoqqaarfissiulaassavarput. Siullermik tunniukkusuppara una naalakkersuisoqarfimminngaanneersumik Kaj Heilmannimut. Siulliulluni taanna oqaaseqalaassaaq. Aappi, qujanaq. Naatsunnguamik qallunaatuulaarlugu una oqalugiaatissara tamarmik kalaallisut allassimammat. Jeg skal lige præsentere mig. Jeg kommer fra Departementet for Kultur, Uddannelse og Kirke. Jeg skal gøre det kort. Jeg har en grønlandsksproget udgave af en tale, som jeg vil sige noget om her. Ja, ganske kort. Siullermik qujanaq hallimut atoqqaarfissiorneqarnissaanut qaaqquissummut. Ukiorpassuit halli manna ullumikkut atoqqaarfissiugassarput pilersaarusiorneqalerpoq. Ukioq 2013 nunatsinni teknikkimik ilinniarfiup ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmut nalunaarutigaa sanaartornermik ilinniartitaanermik naannerusumik aallartitsinissamik pilersaaruteqarneq. Tassungalu atatillugu ilinniartitaanerit sungiusarfeqassappata nutaamik halliliortoqartariaqartoq. Tamannalu piviusunngortinniarlugu ukioq taanna ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmiit sulissutigalugu aallartinneqarpoq soorunami KTI suleqatigalugu. Ilinniartitaanermut naannerusumut tunngatillugu siunissami inuusuttut periarfissaattut aqqutigiilluarumaaraat ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmit neriuutigeqaarput. Tassami inuussutissarsiutitigut ilinniartitaanerit naannerusut sulisitsisuniit pisariaqartilluarneqartut oqariartuutigineqartareermat. Taamatullu nunatsinni iluaqutaalluarnissaat qularnaaquteqanngimmat. Teknikkikkut ilinniartitaanerit ataatsimoorullutik Sisimiuni KTI-mi inissisimalernissaat ukiorpassuarni sulissutigineqartoq piviusunngoraluttuinnarpoq. Saviminilerinermik ilinniarfiup Sisimiunut KTI-mut nuunneqarnissaa maskinmesteritullu ilinniartitaanerup KTI-mut inissinneqarnera tamatumunnga ersiutaavoq. Qularnaaquteqanngilarlu siunissami teknikkikkut ilinniartitaanerit allat nunatsinni pisariaqartinneqartut KTI-mut inissikkumaarnissaat. Taamatut naatsumik teknikkikkut ilinniartitaanerit ataatsimoortillugit ineriartortinneqarneri tamatsinni nuannaarutissaavoq teknikkikkummi ilinniartitaanerit ataatsimut KTI-mi ilinniartuuneri teknikkikkullu ilinniartitaanermi assigiinngitsuni suleqatigiinnerup angusassaat annertunerusut pilersaarutaassammata. Ullumikkut atoqqaarfissiuarput halli tamanut pinngitsuugassaanani KTI-mi ilinniartitaanerpassuarni pisariaqartilluarneqarpoq iluaqutaassussatut inissippoq. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmiit nunatsinni innuttaasut tamaasa maani sulisut ilinniartullu hallip nutaap pingaarutillip atoqqaartinneqarnerani pilluaqqorusuppagut, atorluarisiullu. Qujanaq. Ja, qujanaq oqaaseqaatissinnut. Tassa soorlu oqareersoq, 2013-imi ilinniarfiup massuma siulersuisuisa qinnuisimavaatigut ilinniakkanik aalajangersimasunik misissueqqulluta amigaataasunik. Og som Kaj sådan har sagt, har vi så i 2013 blevet anmodet fra vores bestyrelse om at kigge på nye uddannelser, som gerne skulle lappe hul i det store mangel på uddannet arbejdskraft inden for bygge- og anlægssektoren. Taava tassa taamaalilluta 2014-imi, tassami imaakkami siunissami anguniagaqartarpugut ukiuni tulliuttunut sisamanut. Taava taanna anguniakkatut ikkupparput 2014-imi. Tassalu ukiualannguit qaangiutiinnartut aamma tassa aningaasaliiffigineqarpoq qujanartumik. Tassalu massakkut taanna massakkut timitalerlugu takusinnaavarput. Det er sådan, at vi har sådan nogle resultatkontrakter mellem skolerne og så vores arbejdsgiver, Departement for Uddannelser. Og der fik vi resultatkontrakt. Det fik den ene vores resultatkontrakt i 2014 til 17. Og inden der var gået alt for mange år, så lå der en bevilling til opførelse af en ny øvelseshal. Og den har så stået lidt i stampe, fordi at vi kunne ikke blive enige om, hvor de lige skulle placeres henne. Men nu er den lavet, og jeg kan sige, at der er 9 meter ned til undergrunden herfra. Så tassa taalaarsinnaavara ukiut arlallit uninngalaarpoq, isumaqatigiissinnaannginnatta sumorpiaq inissisanerlutigu. Kisianni tassa massakkut uaniippoq aamma ajunngilaq, nalunnginnassavarsilu kanunga nunatta aallartinnerani 9 meteriummat. Ukua tassa pilersaarusiornerani aallartippaat qangali taanna aamma pilersaarusiornerit ilinniakkanik taanna aallartitsinissamut massakkut inernera uani takusinnaavasi. Uagut tassa pingaarsimapput suliaqarluarsinnaasunik sivisoorsuarmillu ilinniartariaqanngitsunik atuartitsinissaq. Kisianni aamma pingaarsimavoq ukiuni marlunni ilinniakkut ukua ingerlatereerunikkit aamma ingerlariaqqissinnaanissaannut ilinniakkanik naammassillutik, naammassilluarlutik. Tassalu taanna aamma pingaartutut soorlu oqartunga anguniagasimavarput. Taamaattumik aamma pingaarsimavoq Qallunaat Nunaanni ilinniarfiit suleqatigisagut aamma suleqatigalugit ukua ilinniakkat ilisulersornissaat, tassami maani naammassereerunik suliffeqarfinni sulilersinnaapput, aamma kingusinnerusukkut aamma imaluunniit ingerlaannaq aamma ilinniagaq aalajangersimasut naammassivillugu naammassinnaavaat. Soorlu eqqarsaatigissagutsigu aajinnga kuitsiverilerisut ilinniarneq maani ingerlatissavarput. Piumagunik Qallunaat Nunaanni bygningsstruktøritut naammassinnaapput aallaqqaataaninngaanniit aallartinngikkaluarlutik. Med hensyn til planlægningsdelen af vores nye uddannelser, der har det været vigtigt for os selvfølgelig at få uddannelser, som opfylder erhvervslivets behov. Men vi har også lagt stor vægt på, at det ikke skulle være en blindgyde at tage de uddannelser her. Det har været vigtigt for os at lave uddannelser således, at de kan fortsætte med at afslutte en fuld uddannelse bagefter. Hvis vi tager eller forskalingsdelen her, så kan de, hvis de ønsker det, gennemføre hele bygningsstruktøruddannelsen i Danmark uden at skulle begynde forfra. Taamaattumik tassa aamma taamaalillugu eqaannerusumik ingerlatsisinnaavugut. Og med hensyn til fleksibilitet har det også været vigtigt at lave uddannelse sådan, at man afslutter forskellige moduler, sådan at man har papir på, at man har fået kompetencegivende kurser i forskellige moduler, som I kan se her. Sådan at selvom man ikke fuldfører hele uddannelsen, at man også har nogle kompetencer, som man vitterligt kan bruge, hvis man vil søge et job i en virksomhed. Uani aamma pingaartissimavarput aamma ilinniakkat katitikkat aalajangersimalluinnartut naammasseqqaarlugit tullianut ingerlaqqittarnissaq. Tassami pingaaruteqarpoq aamma ukua ilinniarnerit ukiut marluk ingerlatinngikkaluarlugit modulit ataasiakkaat naammassereerunikkit taava aamma pappiarartaarsinnaasut tassunga ilinniagaqarsimallutik. Tassalu aamma immaqa aamma kingusinnerusukkut suliffissarsiornerminni aamma tamakkua atorsinnaallugit. Taamaalillugit ilinniakkat naammassinngikkaluarlugillu tammaannarnavianngillat. Allagartaqalissapput aalajangersimasunut suliaqarsinnaallutik. Og som sagt, det har været vigtigt for os at lave sådan nogle modulopbyggede uddannelser, så man afslutter, før man går til det næste. At det, man har gennemgået, det altså ikke bare forsvinder, selvom man ikke gennemfører hele uddannelsen, men at man vitterligt får kompetencebevis på, at man kan nogle ting, når man har gennemgået forskellige moduler. Nu har vi jo set, at man kan være temmelig sårbar, hvis ikke man har egen arbejdskraft i et land. Nu har vi set det med coronaen, hvor det har været noget svært at få tilkaldt noget arbejdskraft til tider. Så det viser bare, hvor vigtigt det er, at man har en rimelig stor lokal arbejdskraft til at udfylde de huller, der er inden for erhvervslivet. Så jeg håber, at det uddannelse her, det bliver taget godt imod, og at vi får uddannet unge og lidt ældre også for den sags skyld, sådan at man måske på den måde også kan få en mere tilkaldt arbejdskraft. Uani corona takutereerpaa nuna qanoq sanngiitsigisinnaanersoq ilinniarsimasunik nammineq peqanngikkaanni. Tassami ilaannikkooriarluni ukiup kingulleq ingerlanerani ajornakusoortarsimavoq avataaninngaanniit tikitsiniartarneq sulisunik. Taamaattumik taassuma aamma takutippaat nuna aamma qanoq pingaartigisoq nuna ilinniarsimasunik aamma sulisoqarnissaq. Uanilu neriuutigaarput inuussutissarsiortut sanaartornerup iluani aamma una ukua ilinniakkat tigulluarumaaraat peqataallugillu ilinniartilissamut. Taamaattumik neriuutigaara tassa tigulluarneqarumaartut. Og så vil jeg lige til sidst takke for alt, der har medvirket det her. Vi har selvfølgelig vores bygge- og anlægsafdeling, som har arbejdet med at få strikket de forskellige uddannelser sammen i henhold til de krav, der er blevet stillet. Og vi har jo også haft et behov for, at vi kan foretage et sted, hvor vi kan undervise. Så derfor der siger vi også tak til Bygge- og Entreprise, som har været med til at bygge det her. Og Mads Anti, der har været rådgiver på det her. Der vil sige, qujanaq. Tak skal I have. Atoqqaarfissiortitsinermi oqaaserineqartuni tusaaneqarsinnaasutut ilinniakkat naatsuni taaneqartut nunatsinni nutaatut eqqunneqarput. Ilinniagarlu ukiuni marlunni sivisussuseqartassaaq taassumalu ingerlanneqarnerani praktikkertoqartassalluni. Ilinniarneqarsinnaasut sisamat tassaapput fliser og vådrum, tassa fliisilerineq, inillu isugutaqarfiusartut imermillu atuiffiusartut, soorlu assersuutigalugu uffarfiit assigisaallu suliarinissaat tassani ilinniarneqartassapput, taavalu nedrivning, tassanilu assersuutigalugu illorsuarnik isatigassanik suliaqarnermut ilinniartoqartassaaq, taavalu tagdækning, tassa qalissialersuineq qalianillu suliaqarneq ilinniarneqartassaaq, kiisalu forskalling, tassa kuitsiviliorneq, assersuutigalugu tassani soorlu cementiliorfissanik sanaartorneq ilinniarneqartassaaq. Ilinniarneqarsinnaasullu pillugit Jokum Møller nassuiaavoq. Qulequtsersimavugut Issitsumi sanaartornermi ilinniakkat taakkua sisamat. Tassaappullu kuitsivilerinerit soorlu illorsualiornerni, illut toqqavissaani kuitsiviliornerni peqataasussat. Una aallaaviusimavoq Danmarkimi ilinniakkap bygningsstruktørip imai. Nunatsinnut soorunami naleqqussarlugit. Aamma qulakkeerniarlugu Danmarkimi ingerlaqqissinnaanissaat. Kisianni tassa ulluinnarni suleriaatsit imagai bygningsstruktørip imai. Sanaartornerup ilualu tunngassuteqartut. Suu. Tassalu taakkualu immaqa annertunerusumik amigaataaginnarput. Soorlu bygningsstruktøri tamaat naammassiniaraanni. Soorlu bygningsstruktøri Danmarkimi kloakmesterinngorsinnaapput. Kloakmesteritut akuerineqarsinnaapput. Ilinniakkatik naammassigunikku taannalu ilinniagaq annertoorujussuuvoq, apeqqutaavoq nunatsinni taanna atorneqarsinnaanersoq kloakmesteri. Kisianni aamma suli assigiinngitsut amigaataapput soorlu atugarsornerit teoretiskit amigaataalaarput taavalu aamma AutoCADimut tunngasunik suliaqarneq aamma amigaataalluni uani. Kisianni tassa tamakkuupput bygningsstruktørinngorniarniaraanni amigaatit annertunerusumik oqaatigalugu. Kisianni tassa bygningsstruktørip suliai ulluinnarni kuitsiviliornernut, betonimik suliaqarnernut imai, imarai uuma ilinniakkat. Tassa ukiut marluk ingerlanneqartassapput katillugu sapaatip akunneri 22 atuartassapput. Sapaatip akunneri qulit siullermik atuassapput. Taavalu sapaatip akunneri aamma tulliuttut. Akornanni praktikkeqqaartussaapput, sungiusaqqaartussaapput, naggataatigullu maani sapaatip akunneri marluk misilitsissapput. Taamaalilluni tassa ukiut marluk sivisussaavoq ilinniakkat. Ilinniarneqarsinnaasut ilaat qallunaatut taaneqartoq nedrivning, tassa isatigassanik, ingutsigassanik imaluunniit piiagassanik suliaqarnissamut ilinniarneruvoq. Ukiuni tulliuttuni aammalu takoreerparput aallartereersoq ukiuni tulliuttuni inissiat immaqalu aamma nalinginnaasut illut ingutsigassat, isatigassat amerliartulissapput. Tassami silarsuup naggatissaanut aamma atanaviannginnamik tamakkua 60-ikkunni, 70-ikkunni sananeqarsimasut pisoqalivallaalissapput taavalu aamma tassunga ilatillugu ingutserinermi, isaterinermi sillimaniarnerit annertuut aamma uani ingerlanneqartussaapput. Tassami aamma 60-ikkunni, 70-ikkunni assigiinngitsut akuutissat ulorianarsinnaasut atortullu atorneqarnikuugamik ullutsinni ulorianaatillit PCB betonimut tarngunneqartartut, asbestit atorneqartorujussuunikuupput aammalu tamakkua ingutserinermi, isaterinermi eqqumaffiginiarneqartussaapput. Taava aamma taanna ingerlariaqqissinnaavoq taanna naammassigaanni. Aamma Danmarkimi ilinniaqqissinnaapput pikkorissarnertut ingerlanneqarami formanditut, ingutserinermi formanditut ilinniagaq aamma taanna aqqusaarneqarsinnaavoq. Ilinniarneqarsinnaasut nutaat sanaartornermut tunngassuteqartorujussuupput aammalumi taakkuninnga ilinniarsimasunngortussat sanaartornerup silarsuani annerusumik suliaqartartussaapput. Ukua sanasut aamma peqataasarput soorunami nalinginnaasumik sanaartornernut. Kisianni tassa malunnarsiartuinnarsimasutut isikkoqarami amigaateqalerneq. Aamma Danmarkimi sanaartorneq ukiuni kingullerpassuarni annertunikuunermik. Taamaattumik imaaliallaannaq aamma tikitsiarnik Danmarkiminngaanniit pisariusimavoq. Taamaattumik taanna aallaavigalugu eqaannerusumik ilinniartisinnaaneq oqallisaanikuuvoq, taamaattumik tassa aana makkualu kingunerai taamatut. Ilinniarneq aasap kingorna aallartivissasoq Jokum Møller oqarpoq. Oqaatigaali taakku ilai pikkorissaasarnerni aallartereerneqarnikuusut. Aggustimi aallartittussaapput ukua. Kisianni ilai, imaasa ilai pikkorissarnertut neqeroorutigisarnikuuagut soorlu kuitsiuiornermut tunngasut, betonilerinermut tunngasut, kursusitut ataasiakkaatut neqeroorutigisarnikuuagut, uani ilinniakkap ilagiinnassavai. Kisianni aamma oqalaarsinnaavunga soorlu oqartunga katitigaarput imatut, ilinniagaq aalajangersimasoq naammasseqqaarlugu, atuartissutigineqartoq naammasseqqaarlugu, aatsaat tulliani ingerlaqqittarnissaq. Soorlu inissaqarpat aamma uagut ilinniakkamik kursusertutut, pikkorissariartortutut, ilaasinnaapput aalajangersimasumik ilammi kursuserusukkunik inissaqarpaat. Kisianni taassuma saniatigut aamma ukua imaritinneqartut ilarpassui pikkorissarnertut aamma neqeroorutigisassavagut ukiut ingerlanerini.